عشاير جايين على مود تشوف شغلكم، على مود. هلا هلا هابان. السلام عليكم. Ser navê fermandariya ya beşê sersaxiyê ji şehîdên Girzerik bi temamî, bi taybet jî her du kesên cehdê hendesiyê firqa 20 ku vê taliyê şehîd ketîn. Sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin, şifayê ji birîndara re dixwazin. Mawa ku ya beşê Yekîniyên Berxwedana Şingalê karîbûya arîkar bin bi van cehdên hendesî yên mantiqê re, wekû hevalê me behs kirî firqeya 16, 15 û 20 bi tensîxekî bilind ma li aliyê lojistî de, li aliyê sehî de, aliyê himaya de û cehdê hendesî de em wan re miteawin bûyne û ma karîbûya em qismekî mezin ji van her sê gunda jê li xama paqij bikin û berdewam in jî em tî de. A nuha Girzerek haliyan em ku tî de ne, cihê ku înficar çêbûye û her du kes şehîd ketîn, birîndar bûyîn. Himaya mewcûd e, ya beşê siriyekî xwe îstitla yan jî tabûrekî hereketlî derxistiye vê derê. Cehdê hendesî yê ya beşê mewcûd e, eshafat mewcûd in, hemû misaede ji wan re tê kirin. Îro jî em li vir hazir in ji wekû xelkê Şingal, wekû quwatên emnî ji bo ku em bijna hemû Iraqê, em Êzidî bi gelê Iraqê tevayê re ne, bi xasetin xelkê me yê Besrayê re ku sê şehîdê wan li Şingalê çêbûn. Em rîsalê digihînine xelkê xwe yê Besrayê ku em wekû Êzidî pir pir yanî wan cihûdê wan li Iraqê de bi taybet hebûna wan a hatîne Şingalê û ji bo gelê Êzidî berxwedayîn em bilind dibînin û em spasiyê xwe dikin ji bo xelkê Besrayê. A dîtirê jî hîmayeta menteqê îro a Til Izêr, Sîba û Girzerik em dikin û qewatê me tî de mewcûd in, qeteatê me tî de hatine întişarkirin hevalê me û a nuha jî ku firqa 20 li Til Girzerik de dişuxile bi tensîxekî bilind nêvera me û lîwa 60 de qewetê me tî de mewcûd e û hîmaya wan dike. Ser vî esasî hatina qaymeqayim, midûr nahya û meclisa qedayê û hemû aliyên dîtirê em spas dikin. Ji bona me jî manewiyeteke, ji bona me jî hêzeke û dubare spas dikin. إن شاء الله احنا نحاول نطهر اللي نقدر عليه واللي ما نقدر عليه هاي حتى تكونون بالصورة، يعني نفجر وراح افجره، ما افجر كله، راح نفجر جزء من عنده بحيث ابقي الباقي موجود حتى يصير عندنا مسلك للدخول للبيت ونشوف الباقي. يعني عندنا المربع هذا ملازم هابال اللي طلعنا عليه والمعالجين الخبراء مرزا واكرم وولد وياه وعزان طلعوا يعني خطر جدا خطر. وها بيش تعاون من اهل المنطقه يعرفون انه هي هاي منطقه، هاي هذا الجانب بالذات خطر جدا. اما هذا على اليسار باتجاه الشرق لا هذا زين امناه وطهرناه. وهذه رساله واضحه لاهلي ولشعبي ولابنائي ولاصدقائي وللخير والانسانيه، وايضا في نفس اللحظه رسالتي القويه الى الجبناء والى الدواعش والى المخربين الذين لا يريدون خير لهذا الوطن. بتواجدنا هنا نحن موجودين من الأخوة الإيزيديين، من الأهالي، من القوات البطلة، من الجيش العراقي، شيعة والسنة موجودين. هذه أكبر رسالة وتحدي إلى المجرمين، فيدا بيد احنا نعمر ما دمره المجرمين المخربين، نحن بجهودكم وبجهود الشرفاء نعمر. لناحية القحطانية لا يسعني إلا أن أشكركم جزيل الشكر. أشكر قيادة فرقة 20 جيش العراقي الباسل، فرقة 16، فرقة 15، كتائب الهندسة العسكرية مع هندسة المقر العام، وأشكر الشيوخ ورؤساء المجالس. أنا وعدت أهلي بأنني سوف أقوم بتنظيف وتطهير الناحية وهنا وبجهود الخيرين. نحن عند وعدنا، وإن شاء الله إلى نهاية الشهر يتم تطهير الناحية ووفاء منا. ونحن في غاية الألم والمآسي والكروب أن نقف في هذا المكان، مكان استشهاد بطلين من أبناء الجيش العراقي البطل، وجرح أستاذ سمير رئيس عرفاء خالد سمير، نتمنى له الشفاء العاجل والرحمة لشهدائنا. قال لي براي دلالة بخيراتنا وخيراتنا همو كاتكم.